Malɛ, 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 malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ ni ti naath, malɛ thok naath, malɛ thok ni naath. Thank you. Yeah. In ram mi ci benɛ, ci gɔaa, lɔc tɛth ji̱. Thank you very much. Mal mɛ wek yɛ gua̱thnikun te yɛn thi̱n in diaal in i̱ Nuɛri, in i̱ naath. Kä Nuɛr kä ŋuan, thuk duëli kiɛn da̱ŋ ŋuan. Ba nyɔk ɛ käm yɛ, yɛn maari kä gua̱a̱ri, kä dämaari, kä nyimaari. Kɛ ɣöö te lat kɔn kɛ bä, ci kɔn mi ŋɔaŋ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ nyin dhɔaaran, ku kɔn lat ni nyin tɛɛkɛ dan. Jɛ jiö, thank you very much. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dämandu Rɛɛ Col. Min bä la̱r jɛnɛ. A mal mi wee kä yɛ gua̱thnikun in diaal. Cä luny kä lany walɛ. Ɛ jɛn ɣöö ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɔn. Min tuɔɔk rɛy dhɔaaran ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɔn. Every day. Kɛ duŋ cä kɔn ŋɔ̱ɔ̱ŋ, ci kɔn dee ruac banɛ luäk. Dee kɔn wä pek kɛ kɛl nan ci kɔn guic ɛ ɣöö bi kɔn la̱t. Ɛn ɣöö nyieeny kɔn kɛ wut jäŋä, ja thi̱n. Tiɛn nɛy ti gaakɛ, cuanɛ lar nyieeny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Lar ni jɛ nyieeny kɔn kɛ kumɛ. Kumɛ ŋa? Ciɛ Dɛŋka. Ɛ jɛn tekɛ Jiɛŋ Council, ɛ jɛn tekɛ community Dɛŋka, ɛ jɛn tekɛ government Dɛŋka. Ŋa dee kul nyieeny kɔn dee ku lar di? Ja̱ŋ ci rɔ ka̱m raar ɔ cien bi tekɛ tiath kä mɔ la̱t kɛ mɔ ca ciöt ca bi kɛ. Thank you. Min duäŋ raar. Bä nyɔk a la̱r i̱ mi tɔt kä dɔ̱ŋ bɛ wä di̱t bä. Ci lɔc ji̱ tɛth kɛ yɛ yɛn i̱ naath. Ɣän ɣä bä Sabbath kä kɔn diaal, kä ɣän ɣä bä holiday. Ilɛ kɔn a daap gua̱ndan ni Yecu kɛ jɛ. Walɛ ɛ cäŋ ɛ bäkɛl kä pay wäl rɛwdɛ. Thank you very much. Ci lɔc tɛth. Cäŋ kä bäkɛl kä pay wäl rɛwdɛ. Kɛ ŋuɔ̱t thiec kɔn ni cäŋ ruac Kuɔth ɛ walɛ. Kɛ wä kɔn kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t bɛ ciek run ci wä jɔk ti kiɛ ba ruɔ̱n mi gɔaa mi kɔn naŋ nhiam. Jɛn dee kɔn thiec ɛn ɛmɔ. Bi yiey nuëël ɛ kɔc kɛ jɛ. Kiɛ bikɛ tɛɛt kɛ jɛ. Jɛ naan bi kɔn ruac thi̱n. Mi rɛwdɛ mi dee nyɔk mat kɔɔr. Ca wä mi duali kɛ mi näki bɛ yi riɔr. Mi ŋäcni li̱i̱p yɛ bɛ dual. Ɛn rɛy tuɔɔk ruac kɛ yɛ mɛ. Komi thɔl wä duëëlu mi ci rɔ bar a yi̱r in raar ɛ a ca käm raar. Duundɛ ɣöö ben i̱ cam. Mi ci ɛ guɔ̱ɔ̱r duëël ɛ cia wä nyieny ni duëël ɛ ciɛ näk. Ci ji̱n ɛ free. Kiir Mayardit ɛ walɛ mɛn dee kɔn luɔ̱ny nɛ kɔn ɔ ba mal bɛ lat kä Riek Machar kä thiecin. Mal kä kɔn lɛ bɛ lat dhɔr ŋa. Cɛ do̱r wä nööŋ ɛ la dɔlɔr cɛ kɔn col cɛ nööŋ. Woc ɛ nɛy diaal kä puɔth ti ci ni kiɛn nyɔk ɛ nɛy ji̱ di̱t ni nyɔk ɛ kɛ kueny ɛ jɛn mal kä Riek Machar ja̱a̱ŋ kä jiɛl. Yɛn nɛy ti kɔn la ruac. Mɔ cɛ Riek Machar kɛ duer cɔal kɛ jɛ nɛk nath. Riek Machar näk ni na kiɛ tëëk ni na. Riek Machar ɛ winner ɛ bɛ dee. Nyin Southern Sudan diaal bɛ kɛ win. Kiir Mayar bɛ cam ni yio̱w wec. Rɔ South ni dee wec ɛ kɛn bɛ cam tɔ. Thilɛ political party mi bɛ win. Political party kuël ɛ win ɛ walɛ why. Win ɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ yio̱w diaal cɛ kɛ käp. Cɛ liɛth cɛ käp, cɛ daap cɛ käp, cɛ pi̱w cɛ kɛ käp. Kuëë rɛn nhial lɔ wä kɔk kä countryside. Ɛ jɛ la win ɛmɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ cɛ win kä South Sudan mafi. Ja̱a̱ŋ min tekɛ kɔr Kiir Mayardit mi kui̱ yɛn ɛ. Ɛ mi la cɔal i̱ Unity Family. Ɛ wa cäŋ jiäk ɛ cuanɛ jɛ päl pɛn. Kɛ ci Nuääri kɔn ben päl ba kɔn bi näk. Ɛ jɛn ŋot kɛ kɔr Kiir. Ɣöö Kiir cɛ ruec wec cɛ thɔl. Cɛ yio̱w cɛ tet cuɔt i̱ jiɛpɛ kɛ. Ca nɛn ɛ nɛy diaal. Thil ram kenɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱r kä do̱r da̱a̱ŋ wäl. Do̱r 64 ca nɛn ɛ nɛy diaal. So the community kä Jiääŋ ɛ jɛn ŋot kä ɣöö lar ɛ jɛ Kiir gɔaa. Min bäŋ raar jɛ nɛ ba lala mi tɔt cɛn bi lala mi di̱t. Ɛn dämandun Rɛɛt Col. Duŋ Gatluak Lɛw cɛ wi̱i̱dɛ lɔ̱ŋ kä Mandɛɛŋ. Duŋ wut mi yual ɛ Kɛc Ŋuth cɛ wi̱i̱dɛ lɔ̱ŋ kä Mandɛɛŋ. Ɛ gat i̱ da̱a̱r ɛ muk kɔn ɛ guic. Ɛŋu röm ɣɔɔ? Kɛ ɣän cä lar cin bi raar kɛ kac bä bi raar kɛ thuɔ̱k. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ dhɔaarä diaal ji̱ Africa. Liɛŋɛ jɛ. Ro̱l Buny. Southern Sudan. Nasir. Kenya. Uganda. Liɛŋɛ jɛ. Ɣän Rɛɛt Col ruacɛ. Gatluak Lɛw mɛn gak kɛnɛ Kɛc Ŋuth. Kui̱c kɔn ɛ kɔn diaal. La jal lar ɛ Kɛc Ŋuth bi wee Mandɛɛŋ mɛ rɛt kɛnɛ kuɛr ŋɛ ba yɔn mac. Cä ku pay thia̱m piny ɛ tɛmɛ jɛn bäŋä raar ɔ. Kɛ ɣöö cä liŋ Kɛc Ŋuth kɛ ruac ci ruac kɛ na cɛ lar yɛn ɛ thinɛ i̱ bi li nyieny dee wec. Ɛn ɣän raan an ɣöö rɛn a rac ɣöö completely. Ŋɔɔk ti bä tɔ̱ ma̱a̱k kɛ na cië lɛŋ a bä wä thi̱n. Bä jiɛn kɛ dec in bo̱r kɛɛl. Gatluak Lɛw a doth dee wec kä Mandɛɛŋ. Kɛ go̱o̱n wä bi yɛn liŋ a wec gua̱a̱r. Gatluak Lɛw mi jɛn bi na nyieny. Cin bi nyieny jɛ. Ɛn ɣän raan a yo̱o̱. Gatluak Lɛw ciɛ raan a yo̱o̱. A Majaja. Majaja a thok jalamni kɛ thok Nuäärä bä ku la̱r yɛ. A ram mi welcome nath. Thilɛ gua̱a̱m mi yiɛth rɔ thi̱n. Ci ɣaac ɣɔɔ kä ci ɣaac ji̱ kä ci White Army. Gatluak Lɛw ca kuany ɛ wut mi yɔa Riek Machar. Nothing. Position kä government a yo̱o̱ mëë tëë thi̱n mi la cɔl munazama kɛ ji̱ duëël wal. Nɛy din yiɛn buɔɔt kä ŋa̱c kɛ ɣöö bi buɔt ɛmɛ buɔt di̱i̱t bi raan li̱w. Jɛn gua̱a̱th lɛt thi̱n. Ɛ walɛ min kul ben ŋäraar yɛn ji̱ Nasir. Kä bärɔw. Gatluak Lɛw ciɛ raan a yo̱o̱. Ji̱ ram mi ci ben kä lany dee ɣɔ̱ŋ ɛ walɛ a la kac däŋ Rɛɛt Col kä biɛ wä liŋ rot. Gatluak Lɛw ca wä ka̱n kä munazama kä Pangak ca ben kuany. Ala ma a tec kä Nasir mi cɔl commissioner. Gatluak Lɛw min tëë kä Mandɛɛŋ walɛ. Yɛn ji̱ Mandɛɛŋ liɛŋɛ jɛ nɛmɛ ba ciɛɛr nɛy ti. Kɛ nhɔakä ɣöö bi yɛn liŋ. Mi ti̱i̱ kä Adith biɛ liŋ. Mi ti̱i̱ kä Gambɛlɛ biɛ liŋ. Mi ti̱i̱ kä Jubɛ biɛ liŋ. Tɛ̈ɛ̈n ku yɛn a i̱ ɣöö lɛ däkɛ jɛ. Ci nɛy lut ci nɛy jek. Gatluak Lɛw mëë ca kuany ɛ wuɔc yɛ duɔl kun thiɛn. A wa raan a ɣöö ciɛ raan a ɣöö. Ciɛ politician. Raan munazama. Raan duël wal. Mi li̱i̱m ni ram mi ya moc buɔt. Mi li̱i̱m ram mi te juey. Mi te ŋu ɛn ɛmɛ bec puɔ̱ny na nɔ bɛ wä lät. Cɔalɛ munazama. Gatluak Lɛw mɛ ja kuany ɛ la commissioner ɛ la ma a tec kä Nasir. Tɛ wä cuɔ̱ŋ cök da̱r. Yɛn ji̱ Mandɛɛŋ kä yɛn ji̱ IO a rɛɛt Gatluak Col ciöt kä da̱ŋ diɔ̱k biakä liŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö nɛnɛ Gatluak Lɛw bɛ kul liŋ ɣöö wut ɛmɔ ɛ wut Nasir. Ciɛ läŋ ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ. Ciɛ läŋ tekɛ riɛm ŋa. Cɛn Kɛc Ŋuth cɛn dee yɔn mac kä Kɛc Ŋuth cɛn dee yɔn mac. Mi cɛ gua̱c ɛlɔ̱ŋ dee nɛy lat kɛ ruac. Kɛ cɛ nuŋ kä no̱o̱ŋ Gatluak Lɛw kɛ dee wec tɔ̱. Yɛn ciɛ mi ciök. Ti la moc kɛ yio̱w Gatluak Lɛw. Kui̱ la buɔt ɛ ga̱a̱c ni Gatluak Lɛw. I̱ kööb Gatluak Lɛw i̱ bɛ wec däk. Bɛ kumɛ bɛ nööŋ thi̱n. Ci yɛn Gatluak Lɛw ci yɛn nɛn. Ji̱n luak thok col. Yɛn ɛ ruɔ̱n. In ku la gat gat wec jɔak. Bäkɛ lat ɛ gɔaa bi yɛn kɛ liŋ gat wec gɔaa. Gatluak Lɛw mɛ tëëkä mɛ dɛɛŋ ɔ ciɛ raan a IO. A raan a IO wut mi la cɔal i̱ a Pa̱a̱rkul. A raan a IO Pa̱a̱rkul mëë ca jiök ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ci Riɛk Macar woc bi nɛy yiɛn. Cɛ bok pat ma walɛ. No. Kɛn bok pat. Oath in ca ka̱m kuäär Riɛk Macar yɛ kɛn ɛ pat. Kuɛ la a IO di. Thil ram mi ci recommend. A IO baaŋ ca jiök woc Riɛk Macar baaŋ thilɛ position. Cäŋ käm nak a yio̱w cä dee kap a yio̱w. Gatluak Lɛw. Ram mi la secretary dee mi gɔ̱r nyin kɛ piny. A gat ciek gat wec jɔak. Ciek mi ca kuɛn mi ci kulɛ da̱k. Ci ben ɛ luɔm gat wec jɔak. Cɔalɛ Ruɔ̱n. Ruɔ̱n ɛ jɛ la secretary wut mi la cɔl Gatluak Lɛw. Ruɔ̱n ɛ jɛ ram mi la moc kɛ yio̱w ɛ gat wec jɔak kɛ ɣöö gat wec jɔak go̱o̱r ɣöö kääp ɛ Gatluak Lɛw. Kɛ ɣöö jɛ ram mi na̱k kɛ mi jur kɛ tetdɛ. Ɛ dee ji̱ mbɔr. Yio̱w tin kua la thop ɛ gat wec jɔak tin kuël ɛ ka̱m gatdɛ. Ɛ ɣöö gat ɛmɔ go̱o̱r wɛɛc mi ba kääpɛ. Cäŋɛ ni ɛ riɛk gua̱a̱m ɛ no̱o̱ni ɛ thi̱n dee ben dee loc jɔk dee rɔ nyɔk ben dee loc jɔk. Bɛ kul dee wɛɛc ba kul ɛ kääpɛ. A ɣöö jɛn in kuëë päp lɔr ti kuëë lɛ wä jek ɛ jɛ ciem bi cuk. Kuën a lɔ moc yio̱w math ɛ kɔaŋ kä cam kuën kä lɛl ŋu. Kuec kɛ jɛ gat i̱ ciem bi cuk tin kuëë lia̱a̱ kä ɣöö bi na rɔɔdiɛn näk kui̱c kɛnɛ. Gatluak Lɛw today. Min dee la̱r i̱ ji̱n ca ji̱ käp ɛ wut mi ya gat wec jɔak. Kɛ wut in a la secretary du mi gɔ̱r nyin ku piny. A gat lomä gat wec jɔak. Cɔalɛ Ruɔ̱n. Ɛ jɛn secretary du mi gɔ̱r nyin ku tin lätdi. Ɛ jɛn gɔ̱r kɛ piny ɔ. Yio̱w tin la Ruɔ̱n ka kämi ŋun kɛ gua̱n ni gat wec jɔak. Kɛ ɣöö bɛ kul te wɛɛc mi ba i̱ puul kɛ jɛ mäni ɣöö ci cop kä Nathir kiɛ mäni wɛɛc mi dɔ̱ŋ ci cop kä tɔ̱ Puɔ̱t ɛ mäni wɛɛc mi ci cop kä kɛt bɛŋ da̱ŋ rɛw. Ba i̱ kulɛ käp ba i̱ wi̱i̱ yɛn kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ la kuäär jiɛc mi bo̱rɔ. Commissioner mëë nak kɛ mi jur nak jɛ kɛ tetdu. Ciɛ kui̱c. A ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n a ran IO kä wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱rkul. Ku kumɛ IO ku la kumɛ ku il deceive. Ala wee jiök yɛ kui̱c ŋɔak kä ma lat ɛmɛ ɛ raan kum mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö Pa̱a̱rkul la jɛn cɛ Riɛk Macar käp. Kulɛ let ɛ ji̱ raan Pa̱a̱rkul kunɛ Riɛk Macar kukɛ lɛ juɔc dɔɔr. Ala kɛc ŋuth ɛ jɛ la IO in diɛl ɔ. Ji̱n ɛ ji̱n IO mi puɔt kɔpɛ. Thilɛ bok mi yɛn a pat yɛn ɛ Pa̱a̱rkul. Ca lar wee Pa̱a̱rkul mi ken yɛ lar yes i̱ bä Riɛk Macar woc bi nɛ yɛn ŋä thi̱ji̱n. Ci Pa̱a̱r dual kɛ thi̱ji̱n cɛ wä lar yes cɛ Riɛk Macar cɛ woc. Thilɛ bok mi cɛ oath mi tɛt la̱thi̱n ni nɛbä thilɛ. Ca ŋäc ɛ kumɛ SPLA kä ca ŋäc ɛ kumɛ IO. Ɛ wee min cɛ lat yes or no? Ɛ no. Thil mi lɛl. Today mi kuɛ Mandɛɛŋ mi kuɛ jɛ own. Ɛ IO party. Kä IO wut mi yal Pa̱a̱r Kuɔt. Thara kɛ Gatwec Jɔak rɛɛk kä Nathir. Gat Gatwec Jɔak ɛ jɛ la secretary dɛ min kua la mɔc kɛ yio̱w ba ben ka̱m Gatluak. Bi Gatluak bɛ ciɛ waŋ bɛ kul ben cɔl bɛ kɛ jiök ja̱ŋ ɛ kän yio̱w ti wi̱i̱ a cam kä ga̱r. Thank you. Ɛ jɛn kua la cɔl ɛ pɛpɛ mɛn. A gat mi ci mi̱eth cam kärɔaadɛ. Cɔl ɛ nɛy diaal kɛ nɛɛkɛ. Gatluak ciɛ problem mɛ. Min ciöl yɛ walɛ yɛ Nuääri kä my media kä my country kä county mi cɔl i̱ Nasir kuany Lual Thɔn. Gatluak Lɛw cuŋ ɛ ciök da̱a̱r rɛw. Ciök ɛmɛ ciök Pa̱a̱r Kol. Ciök ɛmɛ ciök Gatwec Juak. Ci kɛn ɛ diɔk. Ciök ɛmɛ ciök IO. Kä da̱ŋ diɔk cuŋ ɛ kɛ. Ɛ ram min la secretary dɛ min cɛ lar ɛn täämɛ ciɛ mɛ ruac ɛmɛ. Min gɔ̱rä piny. Ɛ gat Gatwec Juak. Cɔalɛ Ruɔ̱n. Mi ka i̱ jɛ thiec jɛ kä ji̱ Mɛndiaŋ. Ruac cä la̱t yɛ mɛ. Ɛ kumɛ wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol. Gatwec Juak go̱o̱rɛ wut mi la cɔal i̱, go̱o̱rɛ jɛ kɛ mär. Mi ci ka̱ŋ makanɛ pak ɛ jɛ ram mi dee käp. Mi ca käp ɛ ca naŋ ɛ jɛ ram mi kuäär ɛ ku ko̱o̱t tɛɛr pa̱ny kɛ White Army. So min dee ku lar jɛ nɛ. Ji̱ Nasir. Nɛn ruac ca lat wut mi ca lat Dɔ̱rut. Kä Nasir. Ɛ jɛn ni ka̱ŋ makanɛ mi wee jiɛn ŋa Matar. Ɛ bɛ wä kä thärow. Thärow bä bök bɛ thil jiath. Kä jɛn bɛ bɛ lat ni mal kä kuany Lual Thɔn. Bi Nuääri bikɛ mec la̱th piny ba ko̱r päl. Kɛ ɣöö ji̱ Kiir kɛ jiök yɛn wiakɛ yɛn gaat Nuäärä wiaa la̱t mal. Kɛ Nuäärikun, Nuäärikun lo̱k kɛn kumɛ. Kä laarɛ jɛ bɛ ka̱ŋ makanɛ bɛ näk. A mal mi. Cä liŋ ɛ ɣöö duɔl cɛ lar ɣöö nɛnɛ bɛ wä kä Mɛndiaŋ bɛ wä duɔl kiɛ bɛ wä Kuɛrɛŋkɛ bɛ wä duɔl Nathir. Bi yɛn duɔl ja wä kä Mɛndiaŋ kä bɛ wä Kuɛrɛŋkɛ. Yɛn ciɛ mi ciök tin kul te wec ɛ thuɔ̱k. Bä yɛ moc kɛ mi a guamɛ bi yɛn kul listen. Ko̱r gɔl wan Malual Kol. Malual Kol yɛn a duay yuɔl karɛ mɛ yɛn a laar wuni ciek ni nyɛ kɔŋ. Ɛn tuut yɛ ko̱rä. Ko̱r gɔl wan ɛ mɛ gilɛ gɛ tɔ̱dɛ mi cia guay yɛn wen. Yɛ luɔ̱ny ni ji̱. Ci gaŋ yɛn guur ca jɔl kun guduk ca tuut thar nyan. Liɛŋɛ jɛ gɔaa a rɛɛt Gatluak ɛmɛ ruacɛ. Ɛn cɛn dual kɛ raan dual ɣän ɛ Kuoth kärɔaadɛ Kuoth dhɔ mi cɛ mɛ latdä mi cɛ lo̱k dee jiö ci lo̱k cɛn go̱r. I don't give a shit. Kɛ ɣöö cɛ ŋä teth kɛ ɣöö bä ben ruac. Cɛ ŋä teth kɛ ɣöö bä ŋɔak ben gak. Cɛ ŋä teth kɛ ɣöö bä rɔ gaŋ. Ɛŋu bɛ kul bɛ luɔc jɔkɔ mi ram näkä dee pakä cɛn jiök mi lät mɔ ɣä kac. No, cɛ dee tuɔk. That's why bä di̱i̱t mɛ kiɛ Gatluak Lɛw. Cɛ na näk kɛ jök tɔk, cɛ na cam kɛ jök tɔk. Tharɛ kumɛ wi̱cdɛ Pa̱a̱r Kol. Ci bulɛ mɛ cɛ duɔth rɛy Nuäärä. Ala ɣöö jɛn i̱ jɛn kuën a lɔ ruac jɔ. That's why kɛn a di̱i̱t mɛ kɛ jɛ. Malual Kol jɛn a duɔ̱ɔ̱c yɔl. Kar mɛ yɛn a laar wuni ciek ni nyɛ kɔŋ. Ɛn tuut jiɛ ko̱rä. Ko̱r gɔl wanɛ mɛ gilɛ kɛ tɔ̱dɛ mi cia gua̱a̱ yɛn wen. Yɛ luɔ̱ny ni ji̱n. Ci gaŋ ni yɛn guur. Cia jɔl kun guduk. Cia tuut thar nyan. Ga̱a̱c i̱ kɛr. Duŋ Gatluak Lɛw. Ni wen la ja latdä la ɣöö dee lat ni kamdiɛn ni ɣöö Gatluak Lɛw gulɛ tɛnɛ. Cä kui̱c cä lo̱k completely. Cä duŋ Gatluak Lɛw cä lo̱k kä puɔ̱ny Gatluak Lɛw cä lo̱k kä cä ruecdɛ cä lo̱k. Gatluak Lɛw cɛ dee ci ni wuni. Ti te kä kuany Lual Thuan kɛ jɛ kɛɛl dee ci ni wun mi bi jiɛn mi bä kä ben ti wä jɛn dee bi ci dɔ. Wuni kuany Lual Thuan tëë pieth kuany Lual Thuan kä yi gɔ̱rä kuany Lual Thuan cä kɛ dee ci. Ci Gatluak Lɛw cɛ na ci. Kɛ pek ëë ca kuanyɛ kä ca tɛɛr ko̱r ca ŋa̱cni ɣöö Gatluak Lɛw ɛ raan Nathir. Ciɛ raan Nathir. Dɔɔl rut liŋɛ. Gatluak Lɛw ciɛ ja ci̱i̱t ɛna kä raandun yɛn ji̱ kumɛ. Ŋun Gatwec Juak yio̱w Ben a ben tiak ku yɛ kä Madɛɛŋ kɛnɛ Kuɛrɛŋɛ kɛ Tɔkɛ kɛ Buktɛŋ kɛ Makak. Kɛn ɛ wɛɛr ɛ wä ni raar ci waŋ. Kuan a la kɔk kɛ yio̱w dee ka̱m kɛ jɛ. Ɛ wun yal ɛ gat wi̱c jɔaak ko̱o̱r. Bi na kul nyuur bɛ kul te gua̱a̱m ɛ ka̱p kɛ nɛy tëë tɛɛr ko̱r tëë nak kɛ Munjur. Kä Munjur cɛ män dap gaat ɛ jɛn go̱o̱r ɛ gaat tëë ca dap ɛ dic nikɛ bɛ kɛ naŋ ja̱a̱ni. Bi pa̱ny män bikɛ duɔth kɛ Nuääri. Munjur ɛ jɛn rɛc Nathir cakɛ bi cam ɛ ji̱ Nathir bɛ kɛ näk bikɛ cam jɛn. Munjur dup Nathir cɛ kɛ gak thil ram mi jal thi̱n mi wä Nuäär jal thi̱n ba näk. Gat ɛ guic gua̱a̱r mi luny ŋä jɔk ɛ walɛ. Mi luny ŋä jɔk ɛ walɛ. A ruac wut mi cɔl ɛ Gatluak Lɛw kɛ ɣöö bä bɛ lat yɛ gua̱a̱ bi yɛn ɛ liŋ. Ji̱ ram mi ti ro̱o̱l bunyɔ mi ci ben liŋ ruac ɛ lat ɛmɛ. Ti ka Adith ti Gambɛl ɛ liŋ ruac ɛ lat ɛmɛ. Gatluak Lɛw yɛ kɔn ci̱i̱t. Ɛn ɛ gul kɔn tekä Madɛɛŋɛ. Mɛ ci ri̱i̱ny nyal mɛ ci duec gul pel kɛ jɛ mɔ. Ɛ duŋ Gatluak Lɛw. Kɛ ɣöö Gatluak Lɛw ca raan pal kuɔl. Gatluak Lɛw a raan Gatwec Juak. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bi Gatwec Juak ɛ wä gaŋ bɛ wä protect ca bi yɛn ɛ Kiir bɛ wä cɛ keny kui̱c. A mi cɛ keny kui̱c, thank you. Thil mi ba lɛlɛ. Ɛ a i̱ ɣöö wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol. A ji̱ wut mi cɔal i̱ Gatwec Juak. Gat Gatwec Juak ala gat ciekdɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ciek mi cɛ dap la mi cɛ da̱k la i̱ wa kuɛn kɛ. Gatwec Juak cɛ ciek ɛmɔ cɛ bɛ go̱r ɛ ciekdɛ tëë gatdɛ mi cɔal i̱ Ruɔ̱n. Ɛ jɛ la secretary wut mi la cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Gatwec Juak go̱o̱rɛ wut ɛmɛ for life. Kɛ ɣöö wut dhɔriɛn. Bɛ yio̱w ka̱m gatdɛ bɛ jiök wut ɛ wä käm ni yio̱w. Ci Gatluak Lɛw cɛ popularity cɛ kulɛ ben go̱o̱r kä ci waŋ. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ ben la ŋuɛ̈tni diaal kɔn lɛ kɛn ɛ kɛc ɛ Gatluak Lɛw ɛ wut ɛ popular people. No, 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 no. Ciɛ jɛn tharɛ. Däkɛ ni ɣa̱c ɣöö ba Mandɛɛŋ ba däk. Kɛ ɣöö yɔw mi ya Mandɛɛŋ mi ca ɣöö joc kä ca wa̱i̱ a mi ca joc. A cäŋ lɛl a wä rɛɛ kä kuany Lual Thuan. Bi Gatwec Juak bɛ wä lar ɣöö wa kuäärä i̱ nɔnɔ. Ciɛ jɛ näk Munjur ɔ. Mɛ cɛ Mandɛɛŋ däkɛ. A jɛn ni gul kuäärä na. Kɛ nyuth ca nɛn kɛ Tɔ̱kɛc, ca nɛn kɛ Mandɛɛŋ, ca nɛn kɛ Kuɛrɛŋɛ. Yuat ni mac nakä jɛ. Ko̱o̱ŋ kɛ lua̱a̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö kɛ nyuth ɛ wut ɣa̱c ɣöö mi kɛn lɔcdɛ kɛn ɛ gɔ̱ŋ. Mi tëë mi wi̱i̱ ɛ näk bɛ li̱w ɛ la ran a ɣöö. Ciën täämɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱r ku tiɛth cuɛtdɛ. Cɛ wä gat riɛk Gatluak Lɛw a duth wi̱c. Ɛn a wa ko̱o̱r mi. Mɛ tɛɛr ɛ kam nan kɛ ja̱ŋɛ. Täämɛ jiɛn ciök cɛ wä. Ca naŋ. Gatluak Lɛw bɛ lɔ duɔth bɛ lɔ ɣɔr. Bɛ kɛn cuäär yio̱o̱ni diaal kɔn bɛ lɔ rol. Bɛ lɔ maath. Bikɛ lɔ mi̱th kuan. Bikɛ tëëdi kɛ nyuuth mëë cä lar wee cä dee ben, cä dee ben kä Mandɛɛŋ mɛ. Duŋ mi kuɛ la ɣän te wi̱cɔ puɔ̱ny rɛɛ col. Ci ciɛ waŋ dee nyieny kɛ ɣa̱c ɣöö, ciɛ yɔl dee nyieny kɛ ɣa̱c ɣöö, kä ci ŋut dee nyieny kɛ ɣa̱c ɣöö kɔn ɛ jɛ kɔn a rɛw dee mac dee ka̱m raar kä juɔlä dee mac dee ka̱m raar dee nɛy rɔ ba̱r ala kam nɛ kɔn a rɛw. Kɛ ɣöö liaamɛ jäl na thi̱n ɛ ca dhɔt. Cän dual kɛ ɣöö bä li̱w. Yiëëcku ŋäc Kuoth ëë cak i̱ ŋäckɛ. That's why cä te problem mi di̱i̱t kä kumɛ Jinub Sudan kä SPLA, SPLM. I don't care. Li̱wɛ cäŋ däär, li̱wɛ wäär, li̱wɛ run waŋ, li̱wɛ thiaŋ, cä rɔɔdɛ tim kɛ ɣöö cä lar mëëdan cä wä dɔr. Cä gaapɛ cä jɔɔny kɛ nɛy dee ciɛ nhɔk bikɛ nyieny jalap. Cakɛ jalap joc wi̱i̱da completely. Te ram dual kɛ ŋätɛni. Kuoth kärɔadɛ. But mi cɛ riet ɣöö duer bä yɔɔt dee jiɔ ci lo̱k cin go̱r. Kɛ ɣöö gaak naatdä rɔ cɛ ŋä cak. Nyin kä dee bä bɛ lat cɛ ŋä jiök cukɛ lat bäkɛ lat. Jɛn cak na ɣöö nyin kɛ te lätdɛ kɛ ɣöö tëëth na jɛn cien bi jiö cu na tëth. Kä cien bi jiö tin gaak na cukɛ la̱t. Cä bɛ raar bä nyin kä bä kɛ la̱t. Gatluak Lew today mɛ ruac kɔnɛ walɛ kɛ cäŋ ɛ 6 kä pay 12diɛn kɛ Saturday. Ciɛ raan IO, ɛ IO wut mi la cɔl i̱ Pa̱a̱rkul. Gatluak pey rɔ gua̱a̱th kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ca ciöt ɛ gɔ̱r ɛ kɔɔt. A ram kɛl mi la kuäär ram White Army. A jɛn ɛ kɛn nɛy diɛ näk mi jur. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ rɔ pa̱y gua̱a̱th kä Gatwec Juak. Bɛ Mandɛɛŋ Däk bɛ IO kɛnɛ White Army bɛ kɛ juɔc raar. I̱ yɔɔ cäŋ lɛ rɔ wä thil muk kä Nathir. Ba wä cɛ mi gɔaa di jɛn i̱ cɛ la̱t. Ɛ jɛn i̱ kuɛ popularity kä cië mi cuk kä diɔ̱ɔ̱k. Kuɛ kɛ lɛ wä ka̱n kɛ dämandiɛn ni kɔl kɛ yual. Bɛ wut däkä piny bi nɛy ti wä kɔɔrɔ ku wä rɛɛ kɛ jɛ kɛɛl kä Gatwec Juak. Ci ɣa̱c ɣöö dak ci White Army dak kɛ ɣöö ci White Army ci nyieny kärɔ kä ci ɣa̱c ɣöö ci nyieny kärɔ adɛ. Thilɛ mi ba wä lëlɛ Kiir cɛ la̱t mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱t. Ciɛ kɛ la̱t dɔɔlɔr in cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ mi wëë jiɛn kä Matar a wëë wä kä thärɔw. Yɛn ji̱ thärɔw bä yɛ bök bä yɛ waŋ yɛn diaal a yäŋ ram kɛl yɛ bä te duel. Kä jɛn i̱ bɛ bɛ lat ni mal. Cia nɛn. Jiök ni yɛn ɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lew ciɛ raan IO. A raan Pa̱a̱rkul, a raan IG. Yio̱w tin bɛ bɛ rol ciɛ waŋ ciɛ mi cuk ciɛ kɔl. Kɛ ɣöö bi dhɔl diaal bi wul ɔ kɔɔrɔ kɛ ɣöö ji̱ kɛ mi cam ɔ thi̱n. Wa kɔaŋ naan in cɔal i̱ mɛ ya cak ciöt dhöl ciɛ jɔl mɛ. Wa yɛ jek kɔɔrɛ min na wä ko̱r kɛ jɛ ciɛ cuɔt kä jiɛpdu. Kɛnɛ bo̱ŋgo. Dak tap. Kaŋ pat pat duŋ rac cia tɔt ni̱ni. Bi cuɔt kä jiɛpdu. Bi bo̱ŋgo bi nyɔk cuɔt kɔɔr. Mi na cop gua ko̱r bi ri ɛn bo̱ŋgodu. Bi dak tap bi lɛp bi ŋop bi tap du lot. Cɛ däk ɛn ko̱r mɔ. Ɛ jɛn ɛ lɛl kɛ ɛ wut mi la cuali. Gaa dhɔran cɛ da̱k arɛ. Gatluak Lew ɣöö dee cuɔ̱ŋ cök da̱ŋ rɛw kä Nathir. Kä kuany jɛ kɛ cäŋ dee rɛy nɛɛni diaal wa jɛ cɔl ni duel wal. I̱ ca ji̱ kuany ala commissioner i̱ ca ji̱ woc wut ala cɔl i̱ duel kun thiɛn. Gatluak Lew ci dee puɔ̱ci. Ɣän ci nɛ rɛy duɔl min duɔl i̱ kä Mandɛɛŋ kiɛ tɔ̱ kɛc gua̱a̱ cuɔ̱ŋ bɛɛr thi̱n bɛɛr tɔ̱ kɛc kä payam kot kɛ. Ci nɛy dee kɔn ci lät ji̱ kɛɛl. Puay da̱a̱m bä ŋuan cikɛ lar mal. Kä ciɛ nhɔk ɣöö tekɛ kɔɔru kɛ ɣöö ca lar i̱ ji̱n popular man. Gulɛ dek ni wec. Gat cɛ guur ni Gatwec Juak gula jɛ la secretary du mi la muɔc kɛ yio̱w. Bi ciɛ waŋ kulɛ ben cɔl kɛnɛ ciɛ kɔl ba kɔaŋ kulɛ ben math kɔɔru kä cam kɛ rɛc din thalkɛ kä ma tham ni ca lat kui̱ yiëër. Kɔɔru kɛ ɣöö bi Mandɛɛŋ biɛ däk kɛnɛ kuɛrɛŋkɛ kɛ tɔ̱kɛ. Yɛn kua̱r buɔk ni cië mi cuk. Yɛn kua̱r kɛɛri cië mi cuk. Ni ɛ walɛ ruac mɛ mɛ la̱t jɛ yɛ a rɛɛt kɛ luac cuɔl kɛn. Kä tɔ̱kɛ. Gatluak Lew. Amnisɛt wä ba la cɔl i̱ wi̱i̱ yɛt. Kɛ ɣöö Gatluak Lew cɛ lar i̱ cäŋ a rɔpuɔtdä. Tamam. Min ca cuŋ ram mi ci li̱w cɛ ni bä ka̱m wi̱i̱ yɛt. Guic yɛn a kɔn a nuääri dee kɔn a kua̱r mi canɛ keny raar ya kɔn juɔc ja̱ŋ a kɔn dee ben a kua̱r rɔɔd dee kɔn nɛy diaal tin jur ti ji̱ ben dee kɔn a ma li̱i̱t kɔn. Wi̱i̱ yɛt cɛ kɛn i̱ kuäär Riɛk Macar kɛ ko̱r. Ɛ action. Mëë ca Riɛk Macar yiɛn kä jɛ la bayɔ thil ram mi dɔ̱ŋ dee lɔ kuany. Jɛn gua̱lɛ nɔmɔ tiath ɔmɔ mëëdan. Jiɛn ɛ kä wut mi cɔal Riɛk Muɔc ɛ wi̱c ɛmɛ. Jɛn ram ɛ wä ruac ɛmɔ lat i̱ ca kuäär gat Macar i̱ ca dee naŋ ɛ wut yɔl wi̱i̱ yɛn. Ɛn ɛ ba ka̱n ɛn. Kä jɛn ciɛ bay. Wä na kä bay lɔw ɛ government. So min dee lar yɛn cien bi ruac lɔw. Jiök ni yɛ Gatluak Lɛw. Ci ben ɛ jɛn bɛ tɛɛr ko̱r. Dee nyieny kɛ Ciɛ Lɛŋ kɛ Ciɛ Bicop. Tin kua ilɛ moc yio̱w kua yio̱w lɛ cam kɔɔr ŋuɛ̈ni diaal kɔn. Gatluak Lɛw ram mi gɔaa nhɔkɛ nɛy diaal mi̱i̱thɛ na. Kuɛ ca gua̱a̱ jäk yio̱w thi̱n yio̱w kɛ yio̱w Gatwec Jɔak. Yio̱w Gatwec Jɔak dee mɛɛŋ. Kuäkɛ la käm gatdɛ ba ka̱m Gatwec, ba ben ka̱m guut ɛmɛ. Ba kulɛ ben ka̱m na bi na kulɛ wä mi̱th. Ba wä gɔaa Gatluak Lɛw. Kɛ yio̱w kumɛ kɛn tin tiath na kä Mandɛɛŋ kɛnɛ Kuäräŋkɛ kɛ Tɔkic. Kɛ Ciɛ Yɔl Kiɛɛr kɛnɛ Ciɛ Yɔl Raar kɛ Ciɛ Waŋ Raar kɛnɛ Ciɛ Waŋ Kiɛɛr. Yɛn a tuukɛ kä kua̱r kärä kɛnɛ kua̱r buɔkni kä Ciɛ Thiɛp, kä Ciɛ Binyääl, kä Ciɛ Nyathol, kä Ciɛ Yɔl, kä Ciɛ Waŋ Kiɛɛr kɛnɛ Ciɛ Waŋ Raar, kɛnɛ Ciɛ Yɔl Kiɛɛr kɛnɛ Ciɛ Yɔl Raar. Today mɛ ci la ruac mɛ Gatluak Lɛw. Ka̱pɛ jɛ tetdɛ. Nyuɔthɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p te kɔn dup diɔ̱k. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p kɛt bɛɛk. Bia naŋ bia wä jiɛn kä kɛt bɛɛk, bia naŋ kä kɛt bɛɛk ciɛ liɛm bɛ waŋ nan bɛ ŋok bia jiök rɛk. Nɛmɛ a duɔ̱ɔ̱p Rugak kä wun bar kɔw. Bia jiök kac ni yiër käni thi ri̱i̱c ba gɛri bɛ kɛt bɛ wä kui̱c bɛ wä kɛy rath wac math te yinan. Min cɔal i̱ UN area. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p Nuɔ̱ɔ̱r Dɛɛŋ. Bia bɛ wä kɛ thi̱n bɛ jiɛn bɛ wä Dugilɛ bɛ wä ja̱l cok bɛ wä kɛ pök bɛ wä rɛk kua̱r kum thi̱n min te Gatwec Jɔak thi̱n. Gatluak Lɛw a ci rɔ nyɔk nyuur kä Mandɛɛŋ again. Mi kɛ ŋi̱eth ɛmɛ te wi̱i̱dun ɔ Gatluak Lɛw a ca nyɔk nen kä Mandɛɛŋ again. Mi lät yɛn thuɔ̱k. Dɔɔl ɔ rut min bëë kɛ jɛ kɛ Nathir a Gatluak Lɛw no̱o̱ŋɔ. Kɛ ɣöö nɛ kɔn diaal in te kä Jubɛ dual kɛ ji̱ Nathir. A ɣöö bɛ nyuur kä Wulaŋ bɛ rɔ nyɔk jiɛn Wulaŋ bɛ Nathir. A Gatluak Lɛw no̱o̱ŋɔ. Ji̱ ram mɛ guic ɛmɔ lɛ ɣöö nɛnɛ Gatluak Lɛw te kɔrɛ ɛ kuän. Jiɛn ɛ kɛl Gatluak Lɛw cu duth dhɛ wec gua̱nan. Cu duth ɔ Mandɛɛŋ kä cu duth ɔ Kuäräŋkɛ kä cu duth ɔ Tɔkɛc. Kä cu duth kɛ Ciɛ Yɔl, kä cu duth kɛ Ciɛ Binyääl, kä cu duth kɛ Ciɛ Nyathol, kä cu duth kɛ Ciɛ Waŋ Raar kɛnɛ Ciɛ Yɔl Raar kɛnɛ Gaaguaŋ cu duth thi̱n. Wër kɛɛl kɛ Gatluak Lɛw. Bia wä kä duɔl. Mi wä yɛn Jubɛ bia wä Jubɛ, mi te yɛn Nathir bia wä te kɛɛl Gatwec Jɔak. The politic is done. Mi ji̱ ram mi la ruac kɛ news, ruac ɛmɛ latdɛ ɣän rɛɛt Gatluak Col. Gatluak Lɛw cɛ kɔn ciit tëëkɛ kum ni da̱ŋ rɛw. A raan a ji̱ ɛn ɛ Kitgua̱a̱ŋ cikɛ la kum ni da̱ŋ rɛw, Kitgua̱a̱ŋ ɛ a ji̱. Ɛn pa̱a̱r kol a raan a ji̱ kɛ ɣöö ca puɔth ca jiöm ciɛ lar bä gua̱a̱r Riɛk Macar ka̱n. Bi nɛ yieen. Raandiɛn ca ku pal ki nuth thil bok kɛ kuëë ɣööth. Jäl baŋ Lɛw, Lɛw baŋ thia̱k in latdɛ mi kui̱cɛ. Thilɛ mal mi dee bɛ lat ɛ te Riɛk Macar kä jiɛɛl thil ram mi ɣöön mal. Kä a i̱ ɣöö mi kualɛ ben mat kɛnɛ raan a ji̱ ba mat ba rat rɛy wi̱c gat riɛk ko̱r a thuk ci ko̱r thuɔ̱k. Kɛ Riɛk Macar cɛ dee ben gua̱a̱th malä dee a kuany ni del genikɛ. Dee kulɛ jal kɛɛl kɛ ji̱ a ji̱. Ala governor ca kuany kä Upper Nile, a raan a ji̱. Kɛnɛ governor ca kuany kä IO, ciɛ min ɛ kɛc ŋuth, ɛ kɛn dee mal kulɛ bɛ lat tɔ. Ca kɛc ŋuth ca juɔc jɔɔr ɛ Gatluak Lɛw. Kɛ ɣöö te tharɛ kɛ Gatwec Jɔak kä Nathir. Te wi̱cdɛ tëëkɛ wi̱cdɛ yal pa̱a̱r kol. Gi̱ raay yɛ. Gatluak Lɛw wee rɔɔd dhɔra. Kä ci wä dhɔr Ciɛ Yɔl a dhɔra kɛɛliw kɔn ji̱ Nathir ci jiɛn ci wä thi̱n. Wee rɛɛk kut Gatwec Jɔak. Yɛn kua̱r buɔ̱kni kɛ kua̱r maliciani kä White Army, Gatwec Jɔak ka̱pɛ jɛ tet ret ɛ buath ɛ jɛ la dɛl mi ca i̱ guäk kɛ yɛn kɛ dep. Naŋɛ jɛ kä Nathir no̱ŋɛ jɛ duɔl. Duɔl rut no̱ŋɛ jɛ kä kuany lual kuany. Bikɛ kul wä ben kɛɛl. Duɔl rut Ɛ kuɛn kɛ cɛ nɛn kä Mandɛɛŋ cɛ nɛn mi wee wä nɛn dɔw. Mi wee wä nɛn dɔw. Ɛ jɛn dee lar mɔ. Thank you very much. Ɛn nɔmɔ Nuur Col ɛ jɛn bä luny ŋäk ɛ lany. Amal mɛ te yɛ kɛɛl. Lat ni yɛ ɣöö Gatluak Lɛw cɛ kɔn ciit. Tëëkɛ kum ni da̱ŋ rɛw kiɛ kumɛ kɛl. Kumɛ Pa̱a̱rkul kɛnɛ kumɛ IJ mi te Gatwec Jɔak thi̱n. Cɛ rɔ moc kui̱ kɛl wëë thi̱n. Kɛ ɣöö guic ɛ ɣöö tëëkɛ a i̱ ɣöö gɔaa nhɔakɛ jɛ. Jekɛ duuni mi cam thi̱n. Pa̱a̱rkul jekɛ jekɛ yio̱w gɔaa. Gatwec Jɔak jekɛ jekɛ yio̱w gɔaa. Ɛ jɛn i̱ kual ɛ nhɔkɛ. Camɛ na kɛ jop wan ala jop tɔk. No, no. Secretary dɛ cie min cä lar yɛ a gat ciek wut mi cɔl a Gatwec Jɔak dɛ mɛ. Gat ram mɔ cɔalɛ ruɔn ɛ jɛ la secretary dɛ mɔ. Kä jɛ ram la mɔ yio̱w Gatwec Jɔak. Tin kualɛ ben cam ɛ cie mi cop di kuël te rɛydiɛn ba kulɛ wee wut mɛ wut gɔaa lɔŋ. Cie wut mi gɔaa. Ɛ neek go̱o̱r ni ɣöö däk ɛ Mandɛɛŋ kɛnɛ kuɛrkɛ. Bi ruacdä pek in guamɔ ɛn dämandun Nuur Col. Thank you very much. Ɛ jɛn lar yɛ.